sebeshumayela abashumayeli kaThixo kanti bahlwayela kwindawo emqobethu. Jesus. Well, uYesu ke ngoku uyacela udibana nababefundi. Nkosi yam. Ndiqonda ukuthi ba ubishop ngaba befundi ayingathi ngabefundi kodwa indinga. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngoba utshilo ukuthi apha kuni ukhona ozakundinga. Ciao, Jesus. Abadibana naye kumhlaba wase-Anamawusi bayathetha uyababuza zinindaba zini na ezini zithethayo ngoba umuntu kayithetha ulwimi uyajikana lapha ebusweni. Jesus. Bayamxoxa ingaba ngwena umhambi kweli lizwe. Well, Kodwa ndiyamthanda umuntu uthi wakubavula amehlo bathi hlala nathi Nkosi Jesus. ngoba ubusuku sebufikile. Oh God. Ndifuna ukuthi nathi make sihlale kuyo uYesu. Sezisenzeka zithi nje izinto. Uthini umamkambeli kabethetha endawo ethi funeka uma uyothuka uziyaleze ngoba ubulela ukothuka. Hey, God. Uwothuke usaphila. Amen. Namhlanje uYesu uthi masihlale kuye bantakwethu naye ahlale kuthi. Hallelujah. Now, my Jesus. Uyayazi uYesu uphanga omnye bawumfundisi. Imfama iva injimbane siza iyanxiba iroxomisa itoti. Oh, Jesus. Amane besithi aba basixelele bababhadlele thula uthi tu uyangcola. Oh, God. Bayeza bona ngengoma uyena umile uyanxiba ngokufuna ukubona bathi ababhadlileyo thula ngoba uyangcola. Hey. Kodwa Hallelujah. ndithanda uYesu obonakala ngaphakathi kwi-esileli kuwe ngaphakathi Amen. futhi mbizeni. Hey. Bekhona bebekhona bebona bamfundisi kodwa ngoku uthi mbizeni uyambuza ufuna uthini. Aye. Ndifuna uphinde ndibone. Bone. Aye. Ndifuna ushiya le nto uba ngaba ukaboni bona nawe namhlanje. Hallelujah. Lenkonzo ibilapha kwaba ujika zenithi nami ndatsho ndabona bendingaboni. Amen. Amen. Abantu kukhona uthi siyabona kanti sibona impuku zodwa. Hey. Kodwa nje ba umfundisi mandingakutyeleli. Ndifuna ukuthi masinikeze ngazi. Oh, God. Ufuna le nto uthixo. Ufuna inhliziyo. Ewe akulula bazalwane. Hayi kona kulula. Ngoba Amen. iphinde ithi iBhayibheli ugwebo bangalo nawe uyagwetshwa ngalo. Ithi laa nto masingamgwebo selapha uyakugwetshwa nguThixo. Jesus. Kodwa sukudinwa ukumane usithi uthi kaloku uYesu yizani nazo kum nobuhle noba zingombela senza zibe mhlophe. Hey. Ungazideli ngoba wabhujelwa ngomthunzi. Iyona inkosi mntana mntakwethu. Jesus. Iyona inkonzo. Asiyithandi xa sinibona ngathi nyuka ningake nincule nifane nathi. Well, Uyoba libe liqela malungu. Jesus. Uye kaloku lo mntakamtshana. Amen. Uyiza.